Kan Pathian thangṭhatnak hram kan thawk pah hna lai. A hmasa bik ah nunnak le damnak kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Baibal ka vun rel ai thla ka vun cam chih te lai. Salm 135 pahnih in pahnih le pathum ka vun rel lai. Bawipa inn chungah a dirmi hna, kan Pathian hmunthiang cungah a ummi hna, a min cu thangṭhat u. Bawipa cu a ṭhat caah thangṭhat u, zaangfah thiammi a si caah a min cu hla in thangṭhat u. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khatmi cungnung bik kan biakmi kan Pathian maw Bawipa, na fale pumpak cio kan nunnak ah nangmah nih nunnak le damnak na kan pek lawng si loin nihin ni thawh ṭhan ni nin thiang ni ah na tlang thiang ah rat in nangmah thangṭhatnak caan ṭha zong na kan pek ṭhan caah a hmasa bik ah na sinah lawmnak bia kan chinmi na min kan thangṭhat ko. Maw Bawipa, na fale na tlang thiang kan rat tikah kan sual kan palh bu le kan thilrit phun zakip he hika hmun ah kan ra. Maw Bawipa, chan tawite chung nang kan thangṭhatnak ahhin nangmah nih na thiang thlarau in rak kan telpi law nangmah he maw Bawipa kan hawikomhnak le nangmah kan thangṭhatnak le upat kan peknak thawngin kan kir lei ahcun maw Bawipa kan thilrit zong a zang i cuticun thlarau thazaang he kir khomi kan si khawh nakhnga ca zong na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin maw Bawipa nihin ni pulpi thiang ah caan hmangtu vialte hna zong nangmah nih na thiang thlarau in thuam hna law umpi ko hna. A hleice in na thawngṭha phuangtu ding na salpa zong nangmah nih aa timhtuahnak le hmurka le dang hmang law cuticun a phuan hnga ding na thawngṭha vialte hi a thei ngaitu vialte kan caah santlai man ngei si khawh nakhnga ca zongah nangmah nih thaw kan chuahpiak ko. Nihin kan tuahsermi vialte le nangmah kan thangṭhatnak vialte hi hi nangmah sunpar lianngannak caah si ko seh. Kan caan a tangmi vialte na kut thiang ah chan bu in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cun Pathian ṭihzahnak he a dir khomi kan rak dir hna lai i hmasabik ah a dawtnak nih a ka cawi timi in Pathian kan rak bia ṭi hna lai. Ka nunnak lamthluan. co ah ka sualnak phuntling kei ka hmu Bawipa hmai ka zoh ngam lo. Ningzah in Bawipa cu ka pon ka sual he vailam na ka hmu a dawtnak in a ka cawn a dawtnak in a ka cawn. na langter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian tuufa thiang a si, kan sualnak la ding ah. Thah awkah Jesuh an tar, a lim cang ti a Maw vailam tahnak kei ca luatnak, na dawtnak dihlak na lamter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba ah cun a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leiba a cham a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Maw vailam tahnak kei ca luatnak, na dawtnak dihlak na lamter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Zohhmanh thlan khan lung ai thawh, khiangrang puan lawng u. Hallelujah, thangṭhat u, thihnak in a tho cang. Maw vailam tahnak kei ca luatnak, na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Thangṭhatnak vialte kan pek. Donghnak bik ah dai tein timi Pathian kan thangṭhat rih hna lai. Hallelujah. amah Pathian thangṭhat kho ding le bia kho ding in amah Pathian lila nih pakhat cio chungkhar cio damnak a kan pek i nihin a tlang thiang ah minung hi vialte a kan hruai khawmtu kan Pathian a cungah kan i lawm. A min thiang thangṭha si ko seh. Nihin Bawipa tlang thiang ah rak chuak khomi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha lawmnak vun chim kan duh. Vawlei si caah tuzarh chungah kan tawnmi te ngaihchiatnak kan chungtel tlangval Dawt Bik Thang i hringtu a pa a pa cu CCC Khrihfabu ah a ummi an si. Mah nih cun kan thihtak i nilini cawn nilini ah tlamtling tein a ruak vui khawh a si. Cun kan chungtel Pu Ngun Lian chuahpi a u nih Laitlang ah takpum damlonak in mual a kan liamtak. Pastor te nih an inn te ah ṭhutpinak zong kan ngei cang hna ti kha a tawinak tein vun vun langhter ta kan duh i mithar a kan pumhpimi pahnih kan ngei hna i cute cu theihternak kan vun tuah ta lai. Tlangval David Stanley hi Louisiana in a rak kan tlawngmi si. Anih hi Laimi kan fal lakah Pathian he dawt thlua a chuah i Yale University zongah a thu a kan kai piak university a kan kai piak liomi a si. Na ṭhutnak hmun te zangfahnak te vun kan dir piak ta law David Stanley kha e hika te hin e kan i lawm kan lawm tu hnu hmai le na siang kainak ah Bawipa nih thar in thluachuah nak he lam in hruai ko seh. Cun Utah len a rak ṭhialmi hna Pu Bawi Al Lian le chungkhar an kan pumhpi ti kan theih i nan ṭhutnak hmun te khin vun kan dir piak ta ve te u law. Pu Bawi Uk Bawi Al Lian e ka te khi si. Nihin hi bantukin kan sin te ah hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭi ding nan rat khawh caah kan i lawm. Tu hnu hika nan i ṭhial hnu nan ṭhudirnak ah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha nan sinah lunglawmhnak vun chim ta kan duh. Thawngthanhnak hmaizarh cu September ninga hmaizarh kan ti tikah Sunday kha kan chim duhmi si. September ninga a si lai. A luancia chungah Pastor Lal Cung Oi zong nih vui hnih thawngthanhnak a tuah cangmi kha nihin ah kan vun nolh ṭhan lai. Hmaizarh Sunday cu September ninga a si lai. A um bal kan tuah bal rih lomi a hmasa bik zing suimilam 11 in ICBC pumhnak thawk a si lai. Micheu kan caah a har ngaingai ko lai. Zan rian ṭuanmi hna kan caah zing ka thawh kha a fawi lai lo. Cun zan rian ṭuan lo zongah dusa te kan i timtuah tawnmi kha hnawh nam do in thawh le cangka in vun i timtuah a si lai tikah hin a tlangpi cun kan dihlak nawn tein kan i harh ko lai ti kha cu theicia le ruahcia a si. Sihmanhsehlaw zei si poah Pathian nih biakinn a kan pek caah hin zingka i a ṭhin ko nak cu zanlei i pum lengmang nak cun zing deuh zong hin i ṭhial tu a seh i zopa tu hna usih ti a si caah zei si poah zan rian ṭuan kan si zongah ṭuan lo kan si zongah hmaizarh September ninga zarh pani cu zingka deuh tein tho u selaw breakfast zong i timtuah hna u selaw 11 hrimhrim ah hika hin pum thawk kho dingin i timtuah hna usih. Pumh tlawlh lo ding hrimhrim in hika hmun ah hin Bawi Khrih min in kan in sawm ko hna. Nihin pum dih cang pum dih in EC meeting a um lai. EC chungtel paohpaoh bau lo tein kai khawh i zuam hram hna usih. Kan hnu zarh Sunday pum hlan te ah lakhruak meeting tlamtling tein kan tuah khawh. Caantling rianṭuantu minung pathum Khrihfabu nih lungtlinpinak le cohlannak kan ngei. Cu ahcun nubu director caah Samah Biak Ṭhen Hem a si. Mino director caah Samah Ni Iang Zi a si. CE Assistant Director caah Sama Thalei Sung Tluang Neh an si. An thawknak, an rianṭuan thawknak le thlacam piaknak cu nihin EC nih a ceih te lai i cuticun zapi sinah thawngthanh ṭhan khawh kan i zuam te lai. Cun emergency fund tiah kan ti. A hlan ahcun CDM tiah kan rak timi kha CBCUSA le nih emergency fund tiah an vun kan thlen piak i aa lo ko. CDM kha emergency fund tiah thlen a si. Rianṭuanmi minung pakhat nih thlakhat ah 50 lengmang in miphun le ram caah pe kho hna usih law, bawmh kho hna usih law, dirkamh kho hna usih law ti hi saduhthahnak nganpi ramdang ummi a hlei in CBC, CBC USA chungah ruahnak a um i cucaah a kholh in kholh zong Khrihfabu caah rian har kan ti. Kanmah lungtho te tu in ngeih kan thinlung te ah riak selaw i chia hna usih law rianṭuanmi minung pakhat nih thlakhat ah 50 lengmang inn hnulei hallway i emergency fund timi bawmte ah khin philh lo i zuam hna usih ti kha vun fianter kan duh. Cun mah hallway ṭhiamṭhiam ah khin mino kan mino hna kemh tuahnak ding caah Khrihfabu nih thazaang kan in pek hna, kan in dirkamh hna, thla kan in campiak hna tinak ah a bawmte kha an toh ve. Mino a ngaingai lo ahcun Khrihfabu nih phaisa a suaipiakmi hna an ngei ko, an i za ko. Sihmanhsehlaw nu le pa nih Khrihfabu nih thla kan in campiak hna, thazaang kan in pek hna, kan in dirkamh hna, kan in lawmpi hna tinak te khi langhter an duh. Cu ahcun hopoh fangkhat te, fanghnih te, ti thokhat te kan ti khawh tawk mino sinah pekchanhnak ngei kho ahcun mino zong kemh an kal dingmi ah hin tampi an tha nuam lai, hlawhtlinnak tampi an ngei lai ti kha kan ruah caah cute zong cu philh lo tein a kuang kan hunmi belte a tam i kan thlak lai poah ṭha tein fiang do tein zoh le rel lengmang cu kan hau. Atu lio i Indiana chungah a cang cuahmah mi cu CCI nih tuahmi tournament i zuamnak a si. A phun tampi i a phun kha ka chim lai lo. Cu chungah kannih kan mino hna zong Khrihfabu min tein cawlcanghnak zuamnak an ngei peng ve. Laksawng zong an kan hmuhpiak ti kan theih. Zei si poah ah nan min kan chim lai lo. Kan Khrihfabu min in CCI tournament ah aa zuammi, ai telmi, a sungmi, a ongmi nan dihlak te vun dir u law Khrihfabu nih kan in lawmhpi hna, thazaang kan in pek hna tinak ah kan kut kan in bengh piak hna lai. Ai zuammi, ai telmi pohpoh kha nan dihlak vun dir tuah u. Dir tuah, dir tuah u. Kan i lawm. Khrihfabu min in ralkap ral a dohtu nan si. Kan i lawmhpi ngai hna tu hnu hmailei hi bantuk kan khuachung ah tuahmi te zongah biatak tein kan zuam piak u. A teinak tu cu Pathian nih a ṭha ti za kan pek lai i kan tei lo zong a poi lo i zuam kha i tel ve kha a biapi ti kha vun nawl ka duh. Cun Sunday School kong hi hmaizarh thla ninga September cu suimilam 11 ah kan i pumh cang lai tikah Sunday School kan fal zong kha pumhnak te kha a vun i thlengmi te a um ve lai. Cucaah keimah nih hei thanh ning law zeimawzat te hrelh sualmi a tlam a tlin khawh lo zong ka phan caah si director nih thawngṭha a chim lai te ah zeimawzat te kha kan fale Sunday School kainak kong he fianternak amah tu nih a kan tuah piak te lai. Cu vial cu kan thong thanh khawh tawk siseh law hrelhmi um sual ahcun a hnu ah pastor pakhat zong nih thawngthannak an vun tuah ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Kan zapi hmunkhat te ah thangṭhatnak hla sa dingin dir ṭi hna usih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Chan sung chan ṭha bi a kan petu Bawipa na min cu thangṭhat si ko seh. Baibal ca ka rel ta lai. Rungrul le ceri nih a ei i ei khawh i mifir nih an bo i an fir kho lonak vawlei ah hin nan chaw va khawm hlah u. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. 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 Hosana na ming ri tha ung se bui po ka chalong tu thlang pe. Hallelujah na soti le zong via po za ka chung pi ta po ka tlang ka lai na mai ko le ta. Via po sian ke po chang se po raya she po chang se po. Hallelujah Kristo bu le ta raya she po viti po. Hallelujah. Ka thlong ka lai na mai ko le ta po za ka chum ung khui chika. Atu ni ning sari ning apo ni bing pathai po le ta po ka som hu ka pam hu ta po. Hallelujah via po mi chos ko ka bui po ka chalong e. Hallelujah hosna. Via po na soti le via po. Hallelujah na malang le ta via po ning lang ko ko le ta. Via po me la ting cho tu na soti ka chang khu ching na po ta ning ting ta. ICBC bua via po. Hallelujah thri ale de po via po. Hallelujah tu rong ming khai khu tu na soti le ka chang khu ching na po ta le pastor chang se. Hallelujah via po. Hallelujah no bu chang se via po Christ so ma chang chang se mene chang se pon ma ta ni thiang thlui lang shui ke me lo. Hallelujah thlo po pa thai via po na so chunu tu zamang chai cho le te via po. Hallelujah ka china pa le ri ha pa thui tu Jisu na ma chang me lo. Za ka chung via po ning ting ka tu ka she na mai ko le ta via po ma ong khui chika. Via po hallelujah tu zamang chai cho zong le ta via po na sing le ta. Via po chi ro chi khue chang se via po. Ki thu long chang se via po na sing ne ta chong te ka va chape. Abui po na ma tu ta apo aki phe hlu pui ta via po ma chua pasala. Via po hallelujah me shi me hli sha ta e po ta via po ma chang pasala. Via po na ma ta via po hallelujah. Via po e rua ding rua apo hnui le po le ta via po pe khun na sai khun na un an hui lai mai ko le ta thla chuan na hlu pui tam pep tu Jisu na ma chang thla me lo. Hallelujah via po na so chuno via po tu zumang chai chole ching chai zalang chai chole te ka che na po le ri he. Via po na duing ta mai ri khe bachan ka Jisu na ma tu ta ale hlu pui ta via po thla chuan na pe pep tu Jisu na ma chang thlang ke ta po he. Jisu bu chan sing thlo ka chang. Amen. Hallelujah. Tiah a ti. Sihmanhseh zumhnak ziaza vialte zumtu hna tahchunh awk tlak va si tuah. Moses no tho law na thazaang chuah cang tuah. Bawi Khrih ram ca hmailei nor chin u sih. Cuticun kan ram kan miphun ca zongah zohchunh tlak mino kan si lai. Na no lio caan ṭha na ngeimi vialte Khrih sunparnak ca lawng siseh, na fimthiamnak le na nunnak zong hi an petu cu Pathian a si. Cucaah cun Moses no tho law na thazaang chuah cang tuah. Bawi Khrih ram ca hmailei nor chin u sih. Cuticun kan ram kan miphun ca zongah zohchuh tlakmi no kan si lai. Nifatin damnak thazaang thluachuah caan ṭha caan sunglawi a kan petu na min thiang thangṭhat in um ko seh. Na sunparnak ca si hram seh Bawipa. Moses no tho law na thazaang chuah cang tuah. Bawi Khrih ram ca hmailei nor chin u sih. Cuticun kan ram kan miphun ca zongah zohchuh tlakmi no kan si lai. Na fimnak, na thiamnak, na thazaang cu chuah ve cang na no lio kan ram caah. Cuticun kan ram kan miphun ca zongah zohchuh tlakmi no kan si lai. Zohchuh tlakmi no kan si lai. Pathian thangṭhatnak hladawh ngai a kan sakpiaktu kan fanu Cherry cungah kan i lawm tuk. Thei ngaitu kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu caan cu Pathian sinin kan hmuhmi fanu le fapa ro sunglawi Pathian sinah thlacampiaknak le rak chuahpinak a si lai i Pu Tluang Za Thawng le Pi Hannah Par nih nan fanu Hniang Ṭha Chin Thawng hmai a rak chuahpi ding le Pu Thawng Cin Thang le Pi Mangkil Sung nih nan fapa Aaron Bawi Biak Lian hmai a rak chuahpi dingin kan sawm hna. Certificate te zong pek ding a si lai i Pastor Tluang Thang nih hmai ah rak pek piak dingin kan sawm fawn. Pathian bia kan rel ta rih lai. Joshua a ngan 24 a hme 14 le 15 kan rel lai. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumhawk tlak tein ṭuan tuah u. Tiva khattelei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ral ram ah nan pupa hna nih an biakmi Pathian kha maw, asiloah An ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai. Pathian Pathian kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Hi bia hi kan rel fate a hlei in zumtu kan caah a hlei nu le pa caah kan nun fakpi in a kan zuamcawhtu challenge a kan tuahtu a si. Kan pawng kan kam ah Pathian dang a tam tuknak hmun i khua kan sak lio caan ah siasal biak a tam tuk lio caan ah hin hi Pathian bia hi i dirpi awk le nunpi awk ah hin a har ngaingaimi a si tikah voi tampi cu kan si khawh lonak i hmu in ngaihchia le lungkuai in kan um caan zong a um i kan tlukrilh caan zong a um zong a um. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih hin challenge a kan pek tikah a kan zuamcawh tikah hin a thar tu in a hmaika kun ding lang le a hmaika ah toidornak nun ngei ding le kan si khawh tawk in chungkhur khar cio in Bawipa caah nun ap ding kha a kan kuah a si ti hi keimah ka fian ning a si. Cucaah cun nihin ah nu le pa fanu le fapa te a rak chuahpi na tu zong nih hin hi bia te hi i tlaih ve law nan sinak dihlak tein Bawipa a biatu chungkhur khar nan si nak hnga ding caah Bawipa nih lam in hruai hna seh law kannih Khrihfabu le chungkhur khar dang cio zong hi bia nih hin Bawipa lei ah a kun ṭhannak ding le kan i toidornak ding le thazaang kan lak ṭhannak ding ah thazaang kan pe ko seh ti kha hun chim ka duh. Kan zapi thla kan cam lai. A kan dawtu, a kan zaangfahtu le a kan zohkhenhtu kan Pathian, nihin ah hin nangmah in bia kho dingin nunnak le caanṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Nihin ah hin a hlei in atu caan ah na sin i lawmhnak bia chim kan duhmi cu nangmah nih fanu le fapa rosung na kan pekmi hna nangmah na hmaika ah a hmasa bik te na biakinn thiang chungah rak chuahpinak caan ṭha kan hun ngeih ruangah hin a si. Hika hin na hmaika a dirmi hna na fanu le na fapa hna Pu Tluang Za Thawng le Pi Hana Par nih an fanute Hniang Ṭha Thawng cu na hmaika ah an rak chuahpi. Cu bantukin na fale hna Pu Thawng Cin Thang le Pi Mang Kil Sung nih an fapa Aaron Bawi Pek Lian cu nangmah na hmaika ah an rak chuahpi hna. Maw Pathian, hi kan fanu le kan fapa hna hi nihin ah hin nangmah nih thluachuah kan pekpiak ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a chuahka te ah a nu le a pa nih na biakinn thiang ah an rak kalpi i nangmah sinah apnak thlacamnak zong an rak ngei ti kha na biathiang ah kan hmuhmi a si. Atu ah hin kan fanu Hniang Ṭha Thawng siseh, kan fapa Aaron Bawi Pek Lian siseh, nangmah na hmaika kan rak chuahpi i nangmah kut ah kan chiah hna tikah hin nangmah nih an nun hi him tein kan kilven piak ko hna tiah zaangfah kan in nawl. An nun chung vialte nangmah dawtnak hngal bu in le nangmah ṭihzah bu in a nungmi le nangmah sunpar lingannak caah a nungmi an si khawh nakhnga an bawhte lio te hin thluachuah pe cia hna law nangmah nih an nun hi lamhruai ko hna tiah kan in nawl ko. Zawtfahnak rai ṭhalo le thil sual an cungah tlun sual lo nakhnga zong a kilvengtu hna a khamhtu hna nang si law himbawm tein ṭhatṭhan tein ṭhanter ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Nihin ah na biakinn thiang ah a voikhatnak nu le pa nih an rak chuahpi hna bangin an hung ṭhan deuh tikah nangmah biak le nangmah thangṭhat hi an nunnak ah biapi bik ah a chiami le nangmah na biakinn ah nangmah thangṭhatnak ah aa lawmmi a hna ngammi an si zungzal nakhnga thla kan campiak hna. Fimnak, thilti khawhnak le dawhnak le ṭhatnak le ngandamnak chansaunak thluachuah vialte run pe hna. An min zong nangmah nih thluachuah run pe ko. Cun hringtu an nu le an pa zong nangmah nih thlua run chuah hna. Run bawm hna law an chungkhur khar rual in nangmah an biatu na rian thiang a ṭuantu ah run siter ko hna. Khrihfabu zong hi bantukin fanu fapa te kan hun ap fatin te hi nangmah nih ṭuanvo na kan pekmi le kan fale hna hi nangmah na lam ah pial lo tein tlau lo tein a ṭhihruai khotu kan si khawh nakhnga ding ca ṭuanvo kan ngeih zia zong hi kan hngalhter ṭhan law kan pum zong kan i pek i nangmah na ca a nung khomi kan si chin nakhnga ding ca zongah thazaang kan petu ah cang hram ko seh. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in lunglawmhnak he tiah na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan lawm. Semnak kan Lairam te ah pardo phuntling an par ko. Kan fing le tlang le horkuang zong ai daw. Siseh kan Lairam te ah chambau mi pakhat kan ngei. Cucu cunglei thlarau thianghlim nun a si. Mifim tampi cu kan ngei, mirum tampi zong kan ngei. Sihmanhsehlaw Lairam a dam kho lo. Ram le miphun damnak le ram le miphun cawisangtu cunglei Pathian Thlarau Thianghlim nun a si. Semnak kan Lairam te ah sui le ngun cu kan ngei ko. Inn le lo ṭha tampi zong kan ngei ko. Thlarau thianghlim tel lo cun inn le lo chaw le va hi kan ca mitthli le lungkuaitu an si. Mifim tampi cu kan ngei, mirum tampi zong kan ngei, sihmanhsehlaw Lairam a dam kho lo. Ram le miphun damnak le ram le miphun cawisangtu cunglei Pathian Thlarau Thianghlim nun a si. Semnak kan Lairam te ah ramdang kalmi kan tam ko. Vawlei thil ah chambaumi kan ngei lo. Siseh cunglei van khuapi kan sung sual lai ti. ka phang. Jesuh lawng hi lam le biatak nunnak. Mifim tampi cu kan ngei, mirum tampi zong kan ngei, sihmanhsehlaw Lairam a dam kho lo. Ram le miphun damnak le ram le miphun cawisangtu cunglei Pathian Thlarau Thianghlim na si. Cunglei Pathian Thlarau Thianghlim na si. Cathiang rel ding in kan zate dil hna usih. Hebrew a ngan paruk a hme 33 20 a patlangpi Pathian biakam a fekmi kan hmu ahcun kan zate hmunkhat kan rel ṭi hna lai. Pathian nih Abraham bia a kam ah khan a kammi cu ka tuah hrimhrim lai ti ah khan chiat a serh. Cun amah nakin a ngan deuhmi an um lo caah cu chuahsannak ah cun amah min kha a hman i nangmah cu thluachuah kan pek lai i tefa tampi kan pek lai tiah bia a kam, tiah a ti. Abraham cu a lung a sau i cucaah Pathian nih bia a kamhmi kha a hmuh khawh. Minung nih chiatsernak an tuah tikah minung nakin a ngan deuhmi min kha an hman i cu chiatsernak nih cun pakhat le pakhat bia an innak kha a chah tawn. Cu bantukin Pathian zong nih bia a kamhmi hna nih khan a biakam cu an let hrimhrim lai lo ti kha fiang tein hngal hna seh ti a duh caah cu biakamnak cu chiatsernak in a fehter. Hi thil pahnih biakamnak le chiatsernak hi thlen khawh a si lomi thil a si i hi hna kong ah hin Pathian nih lih a chim kho lo. Cucaah a sin i him tein a ummi kannih kan hmai i a kan chiahpiakmi ruahchannak kha ralṭha ngaiin fek fek tein kan i tlaih. Hi ruahchannak kan hmuh ah mi Cuka cun kannih aiawh in Jesuh kha kan hlanah a rak lut cang i Melkhizedek tlangbawi sinin zungzal tlangbawi ngan ah a cang. Kan zapi hmun khat te ah Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat ka ruahnak nih ka uknak. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Zeizong vialte ser i uktu cungnung bik Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni thiang zong lawm le dam tein na kan phanhter lawng si loin hi na biakinn thiang chungah minung hi zat ra in na sinah Bawipa thangṭhat pek awk le na sinah lunglawmhnak chim awk le kan sining vialte nangmah sin ap dingah kan rat tikah nangmah nih kan sining a dang leng luangmi kan thilri siseh kan lawmhnak siseh a dang leng luangmi vialte zong na kan hngalh dih. Kannih he aa tlak ning cio in kan lunglawmhnak kan cohlang law kannih he aa tlak ning cio in kan thilrit kan chang ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, hi Khrihfabu a sertu le a dirhtu le a hruaitu nangmah na si bangin hi Khrihfabu chungtel vialte hna ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa Pathian kanmah le sining tawk in a sunparnak caah Bawipa Pathian thar kan chuah chin lengmang kan hmang ko tiah kan i nawl ko. Hi Khrihfabu hruaitu vialte, department kip a hruaitu vialte si hna seh, bu chung i hruaitu vialte si hna seh, nangmah nih Bawipa Pathian ṭhawnter ko hna law hmailei i Bawipa nangmah caah ṭhawng chin le cak chin in a kan hruai chinchin tu an sinak hnga nangmah nih umpi ko cio hna tiah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa Pathian nih Khrihfabu chungah Bawipa rian a ṭuanmi vialte hna zong an rianṭuannak kip cio hlawhtlinnak thluachuah pe hna law Bawipa Pathian umkal chuah luhnak kip cio ah him le dam tein kan zohkhenh ko. Culawng silon Bawipa rian a kawl cuahmahmi zong kan um lai. Bawipa Pathian kan nih a tlak bik rian kan pe law cuti cun nangmah he Bawipa Pathian kar a hlang zungzalmi kan sinak hnga kan zaangfah ko. Thluachuah tampi na kan pekmi chung zong in Bawipa nangmah sinah lawmhnak a chim thiamtu zumtu pakhat cio kan sinak hnga kan nunnak zeizong vialte cungah nangmah nih Bawipa thazaang thar kan pe, ṭhawnnak he kan hruai cio sawh tiah kan i nawl ko. Culawng silo Bawipa hi Khrihfabu chungah mino hna tampi na kan pek na cungah kan i lawm. Mino vialte hna zong an rianṭuannak siseh an siangkainak kip cio ah nangmah nih thlua chuah hna law nangmah ṭihzahnak a cawlcangmi le nangmah ṭihzahnak fimnak a cawngmi an si cio khawh nakhnga nangmah nih an nunnak chungah rianṭuan law na thiang thlarau in umpi zungzal ko hna tiah thla kan cam. Kan fale vialte hna zong Bawipa nangmah kut ah kan in pek ṭhan hna. Bawipa Pathian Sunday School a kai cuahmahmi kan fale an dihlak cungah nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak an chungah Bawipa hmunhter ko law sia siamah te nih an cawnpiakmi vialte hna zong nangmah bia a si bantukin an nunnak ah lamhruaitu le Bawipa Pathian hmailei kar hlannak ah nangmah he Bawipa thazaang ṭhawnnak an hmuhnak cawnnak a sinak hnga zong nangmah nih thlua kan chuahpiak ko hna ti thla kan cam. An siangkainak hmun kip cio ah Bawipa Pathian nangmah nih hmang hna law him le dam tein zohkhenh cio ko hna. Culawng siloin hi kan umnak hmun le kip cio ah Bawipa atu ah hin zawtnak ṭhalo nih Bawipa a kan den cuahmah lio a si bantukin hi zawtnak ṭhalo zong nih Bawipa kan nih nunnak ah teitu si sual lo nak hnga ding caah nangmah na ṭhawnnak Bawipa Pathian na thil ti khawhnak kan in bochan ko. Pumpak pakhat cio Bawipa Pathian ngandam thluachuah kan pe ko. A zawmi vialte zong an um lai. Bawipa a zawmi hna zong nih Bawipa si le cam an in eimi cungah siseh ti le rawl din eimi cungah le thlithiang an dawhmi cung zongah nangmah thluachuah damnak Bawipa telhpiak hna law cuti cun damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga nangmah na hruai cio hna tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu chungah Bawipa kumkhua lei upa hna zong nangmah nih ṭhawnnak cahnak ron pe hna law cuti cun Bawipa chungkhar ca siseh Bawipa Khrihfabu ca le miphun caah thla kan campiak i Bawipa Pathian an aw nangmah sinah a phan i cuticun hi kumkhua lei upa kan pi le kan pu vialte hna hmangin na sunparnak thar Bawipa kan hmuh cio khawh nakhnga zong nangmah nih ngandam thluachuah nunsau thluachuah kan pek piak ko hna tiah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa Pathian culawng si rih loin atu lio ah kan Kawlram Bawipa Pathian a sining vialte nangmah hngaltu na si. Bawipa Pathian daihnak phan ko cang seh law Bawipa Pathian cuticun zawtfah tlangrai zong dai ko cang seh law pakhat le pakhat i tukthanak si loin pakhat le pakhat Bawipa Pathian dawhnak in kar hlang i Bawipa Pathian hi kan ram nih Bawipa Pathian nangmah ṭanpinak thawngin daihnak thar kan hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah von i thlak ko cang sawh ti zong na sinah thla kan cam. Lianngan bik Pathian hi America ram kan umnak hmun ca zong thla kan cam. Hruaitu vialte hna zong nangmah bia le hla in kan hruai i hi rampi hi Bawipa Pathian ṭihzahmi ram ah na ser bantukin pehzulh tein Bawipa Pathian nangmah min in hruaitu ṭha an si zungzal nakhnga Bawipa Pathian nangmah nih umpi ko hna. India kan hruaitu vialte hna cozah lei si hna seh Bawipa cu zong cu nangmah nih hmang hna law maw Pathian kan nih vialte an kan dawtnak cungah tampi kan i lawm. Nangmah tu nih Bawipa hi state zong si ah nangmah ṭihzahnak he hruaitu ṭha an si cio khawh zungzal nak hnga zong nangmah nih dirpi ko hna tiah kan in nawl ko. Laimi hika Indi chungah khua a sami vialte zong nih Bawipa Pathian nangmah zumtu kan si bangin pawngkam minung caah siseh Bawipa community caah siseh kanmah le si khawh tawk in a ṭhahnemmi le kanmah le si khawh tawk in Bawipa na sunparnak a langhtertu kan si khawh cio nak hnga Bawipa nangmah nih thlua kan chuah ko. Kan chungkhar cio ah nangmah sunparnak lang seh, pumpak kan nun cio nangmah sunparnak lang seh law cuti cun nangmah min in zohchun tlak zumtu kan si chinchin khawh nak hnga nangmah nih kan thuam ko tiah kan i nawl ko. Lianngan bik kan Pathian, atu caan i hi thla kan cam tikah nang nih Bawipa kan aunak aw kan cohlan piak ko sawh. Culawng si lo nih Khrihfabu chungtel ka dang hmun dang ummi hna pawcawmnak caah Bawipa state dang i ummi vialte hna chungtel ca zong thla kan cam piak hna. Damnak thluachuah pe hna, an rianṭuannak kip cio hlawhtlinnak thluachuah pe ko hna. Khrihfabu hika hmun ummi vialte hna zong Bawipa Pathian rianṭuannak siseh zeizong vialte tuahnak ah nangmah min in a tuah ṭuantu kan si cio i na sunparnak ca le na minthannak caah pahrang na kan pekmi hmang kho cio tu kan si nak hnga kan dihlak nunnak nangmah nih thar kan chuah ko tiah kan in nawl. Atu nangmah min thangṭhatnak kan kal ciami caan chung lam na kan hruai caah kan i lawm. A ra hngami kan hman dingmi hla thiang in siseh na thawngṭha in siseh kan theih hngami vialte zong kan dihlak caah nunnak thazaang kan petu Bawipa Pathian nangmah sinin thazaang thar kan hmuhnak a si rih nak hnga ding caah nang nih thlua kan chuah ko. Kan zeizong vialte nang kut chungah thar in kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa. Caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Zeidang hlan ah thawngthanhnak in caan vun lak hmasa ka duh. CE lei thawngthanh ding tlawmpal te a ṭhahnem deuhmi zong a si sual ah lungsau te i nan vun kan ngaihpiak dingah vun in nawl kan duh hmasa hna. Kan thawngthanhtu nih thanh cang bantukin hmaizarh thawk in atu i nu le pa zapi pumh hi zinglei suimilam 11 ah thawk ding ti a si caah Sunday school kan fale Sunday school an cawn ning zong a herh ning in vun i remh ve kha a hauh caah hitihin kan cawn ning le kan fale Sunday school an kai ning a si lai. Facebook zongah kan vun thlah lai, email zongah kan thlah cangmi um ko caah a nolh zong kan vun nolh ṭhan lai i nu le pa nih innpa chakthlang le hawikom cio zong kha thanh cio khawh le i bawmhchanh cio vun i zuam hna usih ti vun in sawm kan duh hna. Kan fale tangruk in tanghra tiang middle school in high school a kai dingmi pawl kha hmaizerh thawk cun an class zong kha sianginn i an catang ningin kan thlen dih kan remh dih cang caah 6th grade to 10th grade kha 9:30 a.m. to 10:45 a.m. ah an cawng lai. Ma cu nu le pa nih chimh zong kan in chimh pah ko hna caah vun kan cin kan piak u law pakua le cheu in pahra le 45 tiang an cawng lai i 11 ah pumh a si caah kha middle school in high school tiang kan fale pawl kha nu le pa sinah hin Sunday school an cawn dih tikah an ṭhu ve lai i an i pum ve lai. Cucaah cun zingka breakfast ṭha tein nan rak pek hna dingah hika hin vun in thanh le sawm kan in duh hna. Cun kan fale KG tangcheu in tangnga tiang hi atu nu le pa i pumh lio 11 11 a.m. to 1 p.m. ah a si lai. I cucaah cun zingka breakfast ṭha tein nan rak pek hna dingah hika hin vun in sawm kan in duh hna i tang cheu in tang nga karlak hi hi kan i pumh caan karlak hi suimilam pahnih in kan tuak. Mah cu pahnih chungah cun group pahnih in an i ṭhen lai i annih kha an cawng ve lai. Hika zawn te ah vun telh tak kan duhmi cu hmaizarh ah pumh zingka kan i pumh cang lai caah le kan fale zong hika ah hin an kan pumhpi lai caah le hika i kan i pumh lio ah khin kan fale zingka breakfast a ei duh set lomi maw a pawṭam pahmi kha 11 in pakhat tiang aa pum ding an si caah hika i kan i pumh ning hi a kir thlen hau mi tampi um lai. I hika caan hmangtu si zongah nu le pa si zongah cucu hika hin vun in thanh cia hna kan duhmi a si. Cun kan fale hi thawng zong kan thanh cang bantukin face mask an i hruk dih dingah hika hin kan in nu le pa sinah nawl kan duh hna. Hika a ve ah chiah zong kan chiah piak hna lai nain face mask te nan rak hrukter hna ding kan duh. Kan dihlak kan hngalh bantukin Delta variant nih a vun kan den thluahmah caah hin kan fale vaccine aa chun lomi pawl sianginn ah positive a simi an um pah an um pah. Cucaah cun kan i ralrin a ṭha i nu le pa zong vaccine kan i chun ko cang ti ralṭhat tuk zong kha a si lem lo. Cucaah cun kan dihlak ralring deuh te i kan fanu fapa le hna le tiah Pathian biakinn ah zalong te le nuam te kan thangṭhat khawh ding kha i tim hna u si ti vun in sawm kan in duh hna. Class lei cu mah cu vial cu selaw a herhmi si ahcun vei zongah Facebook zongah email zongah kan vun thlah ṭhan lai vun kan zoh piak te lo. A pahnihnak i thawngthanh kan duhmi cu October fall break ah khin hika vun kan langhter bantukin CE indoor camp tiah kan ti i hika biakinn ah hin camp cawnpiaknak kan ngei lai. E cucu atu i middle school in high school tiang kha an si, tangruk in tanghra karlak kha an si. Nu le pa tampi nih nan fale caah min zong nan pek cang caah kan i lawm. Min pek khawh a si rih i mah khikhi Facebook ah kan tar i mah ka khin online in registration min pek khawh a si. Registration fees an t-shirt caah dollar fanghra kan in hal hna i nu le pa zong nih nan kan pek thluahmah caah kan i lawm i min pek khawh rih a si ti te kha hika zawn hin vun sawm kan in duh hna i October ni 18 in 22 karlak khi si lai i zinglei pahra in zanlei pathum tiang a si lai. Cun zan ah paruk in pariat tiang khi pumhnak cawnpiaknak a um te lai. I cucu October i kan program he pehtlai in a si. Mah he pehtlai hin ka vun thanh kan duhmi cu nu le pa volunteer tam nawn kan herh. Chun i chuncaw kan fale an ei tikah khin minung an tam deuh a si ahcun rianrang deuh in vun zohkhenh hna le chuncaw pek khan a hauh lai caah atu te hin volunteer ca zongah form an kan tuahpiak i vai ah Facebook zongah vun zoh khawh vun i zuam hna usih law thawng zong kan vun thanh deuh te lai i min aa pe khomi nikhat ah suimilam pakhat chung te khi si lai chuncaw pek caan a tlangpi in chuncaw an ei caan karlak te tahchunhnak ah second shift rian nan ṭuan kal hlan te zongah pek khawh si lai i first shift ti bantuk a ṭuanmi pawl zong tuan deuh i ṭinmi si ahcun rak i tel khawh si lai ti kha nu le pa sinah bawmh hal in thawngthanh kan duh. Cu lawng si loin mino zong volunteer kan herh len te lai i kan siasiamah te Facebook i thawng kan thanhmi ah information rak kan zohpiak u law i kan camp kan fale caah hin Pathian bian an ṭhan khawhnak hnga ding caah nu le pa nih thazaang pek le an caah thlacam piak i zuam hna usih ti kha hika hin vun thanh kan duhmi si. Chambaumi um sual si le hmailei zong kan thanh ṭhan te lai. Thawng thanh ding cu cu vial siseh law kan caan kalpah caah Pathian bia lei ah kan vung lut ko hna lai. Tutan hi atu i chun hnu i kan i pumh caan a donghnak ni a si. Hmaizarh khin zinglei ah aa pum ding kan si i transition timi caan karlak bak a um tikah ka thinlung ah chuak ngaimi cu vei ah pumh kan thlen i zinglei kan i pumh i kan i thlen le kan i sersiamnak he pehtlai in hin thinlung ah zeiti maw a kan bawmtu dingah thawngthanh le deuh hin caan hmang ning law ti khi ka thinlung ah um pah. Nain thawngthanh lawng khan cun hika hin nan lung zong a diriam lai lo ti kha ka ruah caah Pathian bia tu in thazaang laknak in caan hmang hna usih ti kha ka vun i thimmi si. Santlai lomi cite tiah kan Bible chungah tlang a kan tarpiakmi hi ka vun i thimmi cu a si. Worthless salt tiah a ti. Luka thawngṭha ngan pahlei a hme sawm a hme 34 le 35 zawn te hi ka rel lai i ka chim duhnak cu a hme 25 in 35 karlak hi a si. Cite hi a ṭha, sihmanhsehlaw a alnak kha a loh ahcun zeitin hmanh in alter khawh a si ti lo. Vawlei ṭhatternak caah a ṭhahnem lo, ekpon ca zongah a ṭhahnem lo. A hlonh in hlonh awk lawnglawng a si ko. Cucaah hna nan ngaih ahcun thei ko u, tiah a ti hna. Micite tiah ka ti nain santlai lomi ca i kan i ralrinnak ding caah pumpak cio kanmah le kanmah bia kan i hal i kanmah le kanmah kan zumhnak Khrih he kan i pehtlaihnak Khrih hnuzultu kan sinak ah biahalnak kan ngeih ding i sawm kan duhmi hna a si. Hika zawn ah hin ka hei i tinh duhmi ka chim duhmi a tlangpi in pahnih in a um i Jesuh Khrih hnuzultu sinak kan timi hi a man tam ngaingaimi pek a haumi a si timi a si. To be a disciple of Jesus Christ is costly tiah an ti. A man a fak ngaingaimi a si. I cucaah cun Jesuh Khrih hnuzultu si dingah timhtuahnak kan ngei i Jesuh Khrih hnuzul kan si tiah kanmah le kanmah kan nun ah proclaim kan tuah ahcun kan thanh ahcun cu Jesuh Khrih Jesuh Khrih hnuzultu sinak i a man pek a herhmi kong cu zumtu nih hin nifate kan nun a worthless salt tiah timi santlai lomi cite bantuk kan sinak hnga lo ding ca i kanmah le kanmah nifate remind kan i pek lengmang ding caah a si ti hi a si. Cucu phundang kan chim ahcun zumtu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah hin Pathian nih a kan kawh hnawhchan le Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ah Jesuh Khrih hnuzultu kan si hnawhchannak Pathian nih a kan duhpiakmi thil dang tampi lakah a biapi ngaingaimi cu amah Bawipa sunparnak caah hin santlaimi minung si hi silole santlai in a nungmi si hi a kan duhpiakmi a si. nun sawhsawh, umkal ve sawhsawh, biakinn zongah rat ve sawhsawh, miphung hawi phung i a min lawng si kha si loin sullam a ngeimi meaningful, joyful, useful life kan ngeih ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si i cucu a pahnihnak i ka chim duhmi a si. A tanglei ka chimmi ah ka khen dih lo hmanh ah cu pahnih cu nan i cinken nan i ṭinpi si ahcun tutan i nan sinah chim ka duhmi hi a tling ko hnga tiah ka ruah. Useful living or worthless existing tiah an ti i Lai holh in ei chuak ṭuanzam tiah an timi a um silole ei fai tiah an timi a um i zumtu kan sinak ah hin ei fai menmen kan si ding Pathian nih a kan kan pawngkam in kan miphun in hin amah sunparnak caah Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti hi kan thinlung chung i biahalnak zong kan ngei i remind zong kan i pek i tha kan i pek dingah vun chim ka duhmi le kaa tinhmi cu si. A dot khatnak i vun chim ka duhmi cu hika Luka thawngṭha a ngan pahlei a hme pakul le panga in kan rel i 35 tiang ah hin zeidah hi Bible chungah hin Pathian bia nih hin zeidah a kan chimh, zeidah a kan cawnpiak, zei hi dah biapi in kan hngalh awk a si. Hi chungah hin Pathian i a zei kan ti lai? Pathian hi khoika dah a um i Pathian nih a kan duhpiakmi zeidah a si ti kha kan ruah dingah a dot khatnak ah vun chim ka duhmi si. What is important to know and where is God in these words timi hi si Bible chungah. Bible zong vun rel ṭhan cio te hna usih law. Hi Luka thawngṭha a ngan pahleili hi kan zoh tikah a hme pakhat in 35 hi aa tlai dihmi a si. Farasi pawl he an i chawnhbiaknak, an i pehtlaihnak a si. A hme pakhat kan rel a si si ahcun Jesuh Khrih cu Farasi pawl nih khan rawl dumnak ah rawl ei an sawm i cuka ahcun rawl ei ah Farasi pawl he a ṭhutṭinak in aa thawk i cuka ahcun a dam lomi pa an ratpi i cu a dam lomi pa cu Jesuh Khrih nih a damternak kong in aa thawkmi a si. Cuticun a vun i thawk i Farasi pawl he an i pehtlaih, an i chawnhbiaknak le bia an i halnak le tahchunhnak hmangin le bianabia hmangin vancung pennak kong Jesuh Khrih hnuzultu sinak kong a cawnpiak hna i duhsah tein a cawnpiak hna i atu i a hme 25 in kan rel i 35 a phak tikah hin Mirang nih the culmination ti an ti a donghnak bik i Jesuh Khrih hnuzultu sinak ah zei hi dah biapi ah kan ruah awk a si timi kha Jesuh nih a vun chimh a vun cawnpiak mi hna kan hmuhmi a si. A hme pakul le panga kan rel ahhin zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Jesuh sinah cun mi tampi an kal ve tiah a ti. Jesuh kha kha Farasi mi hna he rawl an dum ṭi kha inn khan a chuak i cu a chuah ahcun mi tampi nih khan an zulh ti a si. A multitude of people followed Jesus Christ ti a si. Mah cucu mi tampi nih an zulh timi cu Biakam Thar hi thawngṭha chungah hin Jesuh Khrih a nunnak kong kan zoh tikah hmuh lengmang a si. Mi tampi nih an zulh i Jesuh Khrih cu a hnu in an va zulh. Johan thawngṭha ngan paruk chung zong khin vancung changreu ka si timi kong a chimh lio hna ah khin mi tampi nih khan an zulh i timi kan hmuh. Cun mi tampi nih an zulh ti hi kan hmuh lengmang i mi tampi nih an zulh caan paohpaoh ah hin Jesuh Khrih nih ralrin a pekmi hna le a cawnpiakmi hna hmuh lengmang a si hika zong ah hin kan hmuhmi a um. Mi tampi nih khan Jesuh cu an zulh silole Jesuh sinah cun an kal ti si. Jesuh nih aa mer i a thawh hna i ahohmanh ka sinah a rami cu a pa siseh, a nu siseh, a nupi siseh, a fale si hna seh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, amah le amah siseh, aa huat lo ahcun a ka zul ka zultu a si kho lo tiah a ti. Mah hihi zumtu cheukhat nih a sullam kan lak i a literal a bia ning in kan lak tikah Mino tete maw asilole Khrih a cohlangmi hna nih nu le pa huat kan timi hi Pathian nih a duhmi Bible nih a kan cawnpiakmi Jesuh Khrih bak nih a kan cawnpiakmi si tiah an ti ciammam i huat kan timi nun kha nu le pa he i siknak innchungkhar ah u le nau he i siknak i rem lonak ah Jesuh Khrih hnuzultu an sinak kha aa nunpimi an um. Hika zawn tein pakhat te vun langhter ta ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin hi bantuk bia a chim tikah hin nihin kanmah chan i kan khuaruah ning in a rak chim lo i kha chan lio i minung hna i an khuaruahnak le Jesuh Khrih cawnpiaknak ah hin a bia a ngaitu hna a cawnpiaknak a ngaitu hna nih a bia an ngaih i cu a bia cu an chung i a luh khawh nakhnga ding caah Mirang nih hyperbole tiah an timi bia khi a hman tawn lengmang mi a si. Mah hihi cawnpiaknak le biachimnak lei rhetoric tiah kan timi biachimnak lei ah biachim cawnpiak a thiammi hna nih an hman tawnmi bia a si. Hika zawn ah nu le pa le u le nau le ni le far le mah le mah i huat tiah ti tikah hin huat timi biafang kha chim duhnak si loin na zulh taktakmi ahodah a si? Naa tlaih taktakmi ahodah a si? Jesuh Khrih kha na dawt taktak a si si ahcun cucu thil dang he na tahchunh tikah thil dang kha cu nak nak cun cu vialte nak cun thil dang kha biapi lo ah na chiah hna ti khi Jesuh Khrih kha pakhatnak ah Pathian kha pakhatnak ah na chiah ti khi hika zawn ah a vun langhtermi khi si. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu hitin a si. Mi tampi nih an zulh tikah hin Jesuh Khrih zei kan ti lai aa nuam lem lo silole thatho in khin kha mipi kha rau rau rak zul thluahmah tiah Jesuh nih a ti bal hna lo thengah ka zon te vun langhter ka duhmi cu nihin ni zumtu kan nunnak hin mi tampi nih hin Jesuh Khrih hnu kan zulh tikah a leng pavuan i a zulmi hi caan tampi ah kan tampi. Kanmah le kanmah zong kan i ralrin lo karah Jesuh Khrih hnuzultu kan si tiah kan tinak ah hin leng pavuan superficial timi many believers tend to follow Jesus Christ superficially. Zei bantuk khuaruahharnak dah a tuah lai? Zei thil dah a tuah lai i zei khi dah a kan pek lai ti bantuk i ruahchannak he lawnglawng in Jesuh Khrih hnu a zulmi hi caan tampi ah nihin zongah hin kan um. Jesuh Khrih chan lio zongah hin cu a hnu i a rak zulmi cu an tampi. Jesuh Khrih nih kan hnu zulh nan ka duh taktak ahcun Khrihfa si taktak nan duh a si si ahcun nan i ruah cikcek a hau faw hi ti kha Jesuh Khrih nih ralrin a pekmi hna khi si. Cucu nihin ah hin nangmah le keimah zong hi Pathian bia nih hin ralrin a kan peknak kanmah le kanmah i checknak caah Jesuh Khrih cawnpiaknak hi siseh ti hi vun langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu kha bantuk mi tampi nih an zulh i member tampi a ngei i hnuzul tampi a ngeih tikah khan zei kan ti lai aa lungsi lo kan ti hnga maw? Jesus was not impressed by the enthusiasm of the multitude, the people. Mi tampi nih rak zulh i mi tampi nih rak thangṭhat i cawnpiaknak a ngaimi kha a zaza in a thongthong in an si ah khan Jesuh Khrih kha porhlaw phun le hmaihngal phun in a rak um lo. Kha mi tampi tu kha a timi hna cu an thinlung kha a hngalh tikah zei set hi dah an rat hnawh ti kha Jesuh nih a hmuh tikah a timi hna cu ka zultu taktak si nan duh a si si ahcun tiah a timi kha si. Johan thawngṭha paruk tu i ka chim bantukin kan zoh tikah a hme 26 kan zoh tikah ka sinin nan rat i ka hnu nan ka zulh cu Pathian biatak kha hngalh nan duh caah a si lem ṭung lo. Mi tampi changreu ka dangh hna i rawl ka dangh hna i thil khuaruahhar ka tuahmi kha pei hmuh nan duh caah a si ko cu. Keimah hi Messiah Pathian Fapa a si ti in thinlung taktak in nan ka zulh si ṭung lo tiah a zultu pawl a rak ti hna i a hme 66 Johan thawngṭha 66 a phak a ngan paruk a hme 66 a phak ah khin a hnu i a zulmi mi tampi nih khan a cawnpiaknak hi dah ngai kan ngaih lengmang tikah i nunpi awk zongah a fawi ṭung lo. A hnu zulh taktak awkah hihi fawi dawh a si ṭung lo tiah mi tampi nih an kir tak ti si. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha ti hna hi nannih nih tah nan ka zul ve lai maw? Nan kir ve lai maw? Nan i let ve lai maw? Tiah a rak ti hna. Hika zawn te vun langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin nihin ah zumtu nangmah le keimah Jesuh Khrih hnuzultu Jesuh Khrih a zum i zumtu nun ah nifate kan nunnak ah hin Pathian nih zeidah ka caah ka tuahpiak lai? Khrihfabu nih zeidah ka caah ka tuahpiak lai? Ka minung hawi dang nih zeidah ka caah an ka tuahpiak lai timi midang nih tuahpiak, midang tuahmi, midang i hnu va zul tiang lawng kha si loin Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu zumhnak ah fek tein dirhmun fek a ngei i Jesuh Khrih hnu kan zulh tikah zumtu kan sinak ah hin zei hi dah kei Bawipa caah ka tuah khawhmi a um, zei hi dah Khrihfabu caah ka tuah khawhmi um, Bawipa sunparnak caah hin kei ka ti khawhmi zeidah a um tiin kan nun ah hin cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak nih a kan monghnak kha a kan cawnpiakmi siseh ti hi vun langhter ka duhmi si. Jesuh nih kha mi tampi kha a hei mer hnawh hna i a chimh hna tikah ka zultu si nan duh ahcun tiah a ti hna tikah hin Jesuh Khrih nih a chimmi cu hitihin a si. Kei cu quantity timi mi tlawm mi tam nakin quality timi zeitluk in dah kan thinlung takin zeitluk in dah Jesuh Khrih hi kan zum i Pathian hi kan i bochan i cu Pathian caah cun Jesuh Khrih caah cun Khrihfabu caah zeitluk in dah Pathian nih a kan pekmi thil ti khawhnak fimnak thiamnak ṭhawnnak hi a hmang kho dingmi ahodah pa zeizat dah kan si timi a quantity nakin a quality hi kei nih cun ka interest deuh ti hi a hme pakul le paruk pasarih kan rel tikah a vun langhtermi a si. Cu Jesuh Khrih hnuzultu sinak i Jesuh Khrih nih hihi thukpi in nan ruah hmasa i fakpi in nan ruah hmasa a hau dah kaw tiah a ti tikah hin a kan cawnpiakmi, a kan hmuhsakmi thil tampi lakah a dot hnihnak ah vun langhter ka duhmi cu hi Bible hi zeidah kan caah sullam a si? Pathian nih hin tah zeidah nang le kei a kan kawh hnawhchannak Jesuh Khrih hnuzultu si ding i a kan kawh hnawhchannak zeidah a si ti hi ruah ding a si. I cucaah cun hika zawn a tanglei ah 28 29 a vun langhter tikah tahchunhnak a hmanmi an lungfiannak ding caah a hmanmi a um i a pakhatnak cu inn a sami pa kong a si. Inn sak aa timmi pa nih inn a sak lai ah zei vial dah ka herh lai, zeitluk hi dah ka herh awk a si timi ṭha tein a ṭhu i a tuak a tuak a tuak hmasa dih hnu ah inn sak aa thawh a herh ee. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu tuak setsai loin lungthawhnak sawsawh in ṭaih innpi ka sa lai ti bantukin aa timi tuak hmasa lo le zeihmanh ruat hmasa lo i aa tim a si si ahcun a sak duhmi inn sa kho loin ningzak mualpho in a um men hnga tiah a ti. A dang pakhat cu a tangah a vun peh ṭhanmi cu siangpahrang pakhat nih raltuk ah i thawh ding siseh law a ral kha thongkul si hna seh law cu a ral a ra dingmi thongkul cu minung zeizat ka hman ah hin dah ka tei khawh lai timi kha ruahnak petu a mithi a lalang he ṭha tein ṭhut in khua ruat ciammam in hi ral hi ka tei lai ma tei lo ti kha aa ruah cikcek hnu a ral tuk ah aa thawh awk a si tiin tahchunhnak a pek. Hika zawn ah chim duhmi cu Jesuh Khrih hnu a zultu nihin ah zumtu nangmah le keimah nih hin ka chim cangmi cu Jesuh Khrih hnuzultu sinak i a man a fah ning kanmah nih hin man pek a hau. Kanmah nih hin kan thazaang kan chuah a hau, kan ruahnak kan chuah a hau, kan caan zong kan pek a hau. Kanmah nih hin sacrifice kan tuah a hau timi kanmah lei kap i amah Pathian ca i pumpeknak kong hi thukpi in ruah hmasa a hau ti hi a kan cawnpiak duhmi a si ko lo maw ti keimah pumpak thazaang ka laknak a si. Cucaah cun zumtu pakhat cio kan nunnak ah hin a Christian first duty is to count the cost of following Christ tiah an ti. I caan tampi cu kan nunnak ah hin cu Jesuh Khrih hnuzultu sinak ah hin zeidah kan tuah khawhmi um, zeidah kan pek khawhmi um, zeidah kan pek awk a si, zeidah kan tuah awk a si timi kanmah nih amah Jesuh Khrih ca i Pathian ca i kan tuah dingmi hi ruah lengmang a haumi ka si. Kan chim pah lengmangmi Dietrich Bonhoeffer timi nih The Cost of Discipleship timi kong cauk a ṭial i Germany ram ah Hitler tangah a rak ummi pa a si i cu pa nih cun cu Jesuh Khrih hnuzultu si man kong a ṭial tikah cheap grace timi kong a ṭial. Pathian vel kan timi hi a lak tein Pathian nih a kan pekmi a si ko. Salvation is a free gift ti a si ko. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih a lak te a kan pek khawhnak ding caah cun a fapa ngeihchun bak kha vawlei ah a run thlah i cu a fapa cu vailam cungah a thi i thah a si i cu a fapa a thisen a nunnak bak cun nangmah le keimah hi cu khamhnak cu a lak tein a kan pekmi si caah khamhnak cu a lak tein hmuhmi a si nain Pathian nih Pa Pathian nih man tam taktak a pekmi man tam taktak man a si ti hi kan philh sual tawn kan thlau sual tawn i cu a lak tein hmuhmi a si timi a lak te a sinak cu man ngei lo ah hin zumtu tampi nih kan hman tawn kan i ser tawn ti a si. Caan tampi nangmah le keimah zong nifa kan nunnak ah cu bantuk cu kan si caan a um men lai. Zumtu kan sinak ah hin kan zumhnak hi zumhnak kan timi hi voikhat kan zumh ah hin a za lo. Voikhat zumhnak ah hin ka za cang ti um lo. Faith is dynamic tiah an ti i zumhnak kan timi cu a cawlmi, a ṭhangmi, aa sersiammi a si. Zumhnak kan timi cu static a si lo. Kei cu voikhat khamh ka si cang i kei cu Jesuh Khrih ka cohlang cang i tiah ti hnangam huar in Zarhpi a chuak i pumhnak ah rat i thawhlawm pek i cheuhra cheukhat pek i thla a cam i pumh a dih tikah ṭin lawng khan a si lo i zumtu kan nunnak ah hin Pathian vel a man tam taktak man khiah awk a ṭha lomi fapa ngeihchun in Pa Pathian nih a lakte a kan pekmi hi nang le kei zong nih kan co tikah hin a man tam taktak Pa Pathian nih a pekmi a sinak kha fiang tein kan hngalh i ti si ahcun kei nih tah kei nih tah ka Bawipa caah hin Pa Pathian caah hin amah sunparnak caah kei nih tah zeidah ka tuah khawh? Kei ka nun hi tah nun sullam ngei in, kei ka nun hi tah a thlum al in, kei ka nun hi tah ka pawngkam cah, ka chungkhar cah, ka Khrihfabu cah, ka miphun cah zeitluk man ngei in dah kei nih ka nun ve? Zeitluk tiang in dah kei nih hin Bawipa caah ka pek khawh ve ti hi kan nun ah kan ruah ding le nifate cu nih cun kan nun kan zumhnak hi a kan sersiam ding, kan zumhnak hi cu nih cun a kan ṭhanter ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ko lo maw ti hi keimah pumpak thazaang ka laknak a si. Chim lengmang mi hi ka hin tar zong in ngakchia zong in khi kan kan hngalh dihmi bia pakhat cu American President pakhat rak simi John F. Kennedy nih John F. Kennedy nih America rampi nih hin ka ca zeidah ka tuahpiak lai timi nakin keimah nih hin America ram caah hin zeidah ka tuah khawh lai ti tu hi ruat deuh u tiah statement pakhat a rak chim i cu nih cun American mipi hi an tha a rak thawhter hna i an lung a funter hna i John F. Kennedy te hna chan ah hin America hi vawleicung ah ram ṭhangcho taktak i a hun i chuahnak le aa sersiamnak bia tiang ah aa chuah ti si. Nihin ah hin nu le pa, u le nau hna, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak, Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak ah hin caan tampi cu caan tampi cu mi tampi nih Jesuh Khrih hnu kha an zulh i zei bantuk khuaruahhar thil dah a tuah lai, zei bantuk thil dah a tuah lai ti Jesuh Khrih an cuanh i a lang in cuan i a leng vuan in superficially in Thinlung taktak in Jesuh Khrih hnuzultu sinak le amah he i pehtlaihnak ah zeitluk in dah thuk in kan pil timi si loin a leng pavuan i a cuanmi zumtu kan tam tikah Khrihfabu ah hin cu bantuk cu kan tam sual a si si ahcun Khrihfabu caah kei zeidah ka tuah khawhmi a um? Khrihfa upa cawlcanghnak ah Khrihfabu chungin zeidah a cang? Nubu cawlcanghnak ah Khrihfabu in zeidah a cang? Mino cawlcanghnak ah zeidah a cang? Sunday school ngakchia lei cawlcanghnak ministries phunphun Khrihfabu chung cawlcanghnak ah a lang in cuanh i kan mino hna nih zeidah an tuah? Kan fale nih zeidah an tuah? Khrihfa upa nih zeidah an tuah? Pastor te nih zeidah an tuah ti midang lawnglawng cuan in kan nun hi Hika zawn ah hramthawk ah ka chim cang bantukin kan nun hi worthless existing zei ngaingai i chuahcan lomi nun bantuk ah a si khomi a si ti hi kan i ralrin ding ah vun in sawm kan duhmi hna a si. A tanglei a vun pe i ralrin a kan pekmi cu a hme 34 35 a phak tikah cite kong a chim tikah hin Jesuh Khrih hnu kan zulhnak ah hin Jesuh Khrih hnu kan zulhnak ah hin cu a man pekmi cu ruah chih lo le asilole Jesuh Khrih hnuzulhnak kong hi thukpi kan ruah lo tikah kan nun ah hin sullam ngei lo a chuah khomi ralrin a kan peknak pakhat a si. Hi cite kong hi tlangcung cawnpiaknak zongah Jesuh Khrih nih a rak cawnpiak cang. Matthai panga 13 kan rel tikah 14 15 16 kan rel tikah nannih cu vawlei cite nan si tiah a ti. Ceunak he a vun fonh i nannih cu vawlei ceunak nan si tiah a ti i ahohmanh nih meifar an van tikah pakan an khup bal lo. Chim duhmi cu cu ceunak cu kan nunnak ah hin kan biachim kan holh rel ah hin Khrihfabu ah amah Pathian caah amah Pathian sunparnak ca i kanmah le ti khawh tawk i kan i pumpeknak ah hin cu cite a alnak ceunak a ceunak cu a langhter ding kan si zia le Khrihfabu chungin i thawk in kan pawngkam kan miphun caah hin cu bantuk nun i a nungmi kan si zia cu hika zawn ah hin a langhtermi a si. Ka zawn te pakhat te vun tenh ka duhmi cu Matthai a ngan 25 chungah khin a hme 14 in kan rel tikah sal pathum bianabia a kan tahchunh lio. Vancung pennak cu khualtlawn aa thawhmi pa bantuk a si. Khualtlawn aa thawh lai ah a sal pathum kha a auh hna i pakhat cu thong nga, pakhat cu thong hnih, pakhat cu thong khat in a pek hna i khual ka tlawn karah hi hi hin chaw nan rak ret lai, hi nan rak zohkhenh lai tiah a cahtak hna ti a si. Khual cu a tlawng i caan saupi a rauh hnu a rak kir ṭhan i cuticun a salle pawl cu anmah le an zawn cio, anmah le ti thil ti khawh ning cio i a pekmi hna tangka cun zeidah nan tuah, zeidah nan chuahpi tiah bia a hal ṭhan hna i cu i an lehmi cu kan dihlak kan hngalh ciami a si. Thong nga a pekmi pa nih ka bawipa thong nga na ka pek i cuticun thong nga a miak ka rak chuahpi thong hra na sinah ka ratpi. Thong hnih a pekmi nih cu bantuk ṭhiamṭhiam na si. Sihmanhsehlaw thong khat a pekmi pa nih ka bawipa nangmah cu mikhepkha na si, na tuh lonak ah thlaici a zuntu na si. Cucaah cun nangmah cu kaan ṭih i na ka pekmi tangka kha vawlei ah ka phum, him tein ka chiah ko hih tiah thong khat cu a pek tikah thongkhat a ngeimi kha chut u law thong nga a ngeimi kha chap chin u tiah a timi Matthai 25 i kan hmuhmi kong kha hika zawn te vun tenh ta ka duh. Caan tampi cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah hin kanmah le kan zawn cio Pathian nih thil ti khawhnak a kan pekmi a um. Mi cheukhat cu aw le zai in si, mi cheukhat cu tuahsernak, ṭuannak tha le zaang in a si lai. Mi cheukhat cu Khrihfabu chungah hin Khrihfabu dirhmun in kan chim a si si ahcun thlacamnak lei ah maw, peknak lei ah maw, nubu lei ah maw, mino lei ah maw, CE lei ah, Sunday school lei ah maw, kan herhnak tampi Pathian Khrihfabu chung i ministry in kan herhnak tampi um. Pathian nih hin kanmah le kan zawn cio thil ti khawhnak a kan pekmi Pathian nih hin cite bantuk i kan alnak kan alnak a kan pekmi Pathian nih hin a kan pekmi a um. Cucu kanmah le kan thil ti khawh tawk cio in sullam ngei te i kan hman i kan i nunpi ding hi nihin ah Bible nih a kan cawnpiakmi siseh law nangmah le keimah pumpak cio zong kan nun ah nifate bia i hal in kei zei hi dah ka nun santlaihnak a um. Bawipa sunparnak ca zeidah kei ka pek khawhmi a um? Bawipa ca zeidah ka tuah khawhmi a um ti hi biahalnak ngei in kan nun i check cio hna usih ti nihin ah sawm kaan duhmi hna a si. Nu le pa u le nau hna, hika zawn ah cite cu a ṭha, sihmanhsehlaw a alnak kha a loh ahcun alter ṭhan khawh a si ti lo. Zeica hmanh ah a ṭha ti lo. Cucaah cun hlonh awk le lamh awk men a si ko ti a timi worthless existing timi nun sullam ngaingai a ngei lomi meaningful meaningful life ngaingai a ngei lomi nun si a fawite. Mino hna nunnak zongah hawi i nuamhnak le hawi chuah lehnak ah va chuah va leh va luh ve ko i khuai ah zong cawn ve ko i a phunphun zong Khrihfabu chung a hawi sinah chuah lang ve ko bu ah khin amah Bawipa sunparnak ca taktak ah zei set dah ka tuah zei hi dah kei ka pek khawhmi zei hi dah Bawipa ca timi hi thukpi ruah a hau i kan nun ah thukpi i pumpak cio biahalnak kan ngei i kan ruah a haumi khi. Atu ah hmaizarh thawk an pumh kan i ṭhial lai i cun atu ah pastor pathum zong kan vun lai i cun Khrihfabu hi duhsah tein vun i sersiam le zei kan ti lai thazaang vun i lak kan i timh cuahmah lio si. Atu ah mino siseh CE lei siseh meeting tuah ding zong kan ngei zeitindah hmailei ah Khrihfabu chungah hin ngakchia children ministry youth ministry timi te hna hi zeitindah kan kalpi lai ti bantuk zong i ceih thluahmah ding kan si. Cu bantuk ahcun ministries kan timi Khrihfabu chungin Pathian nih amah rian amah sunparnak caah a kan hman khawhnak a lam tampi a um lai. Khrihfabu zongah ṭuanvo ngeitu pastor le Khrihfa upa le hruaitu hna nih Khrihfabu chungin zei bantuk ministries Pathian rian ṭuannak zei bantuk hi dah tampi in kan hman khawh kan ser khawh lai. Cu chungah cun kanmah pumpak cio hi zumtu cio nih zeidah kan tuah khawh lai, zeidah sacrifice kan tuah khawh lai, zeidah kan i kan pek khawhmi um lai timi hi kan ruah i Khrihfabu hi Khrihfabu hi thlarau in a lamkip in kan i ṭhang i a ṭhangmi kan si khawhnak ding caah hin nihin ah Bible nih a kan cawnpiakmi siseh ti hi sawm kan duhmi hna si. Hika zawn vun tenh ta ka duhmi cu nihin ah CCI zong nizan ah tournament ah laksawng peknak ah ka va tel kho ve. Kan Khrihfabu zong mino hna nih laksawng zong an hmu, teinak zong an hmu. Indi khua chungah Khrihfabu 50 leng kan um ti si. Hmaikum cu tournament kan tuah tikah church base in kan tuah lai ti si. Hika an mino pawl zong challenge tuah kan duhmi hna cu atu ah sport ah kan gym kan ngei gym chung hmanh ah basketball, volleyball, badminton, table tennis a phunphun tuah khawh si. A leng ah bawlung chuih ti bantuk le a phunphun tuah khawh si. Cu bantuk cu i nuamhnak sawsawh si loin Bawipa sunparnak ca sport ministries zeitluk in dah kan tuah khawh lai. Kanmah mino le mino thai pe hna usih law ṭangrual hna usih law cu bantukin Khrihfabu chungah hin a lamkip in Sunday school CE lei zongah atu ah kan fale minung 700 le 80 800 deng bang an si tu hi. Cawnpiaktu siasiam ah tampi kan herh. College a kaimi hna, hika hin high school a kaimi hna, fimnak, thiamnak, Pathian nih talent an pekmi hna, thil ti khawhnak tampi kha amah sunparnak ca Khrihfabu nih hin Pathian nih an herh hna, Pathian nih a kan herh dih. Cucu hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu cite cu a alnak a loh ahcun santlai lo a si ti bantukin zumtu kan nunnak ah hin amah Bawipa caah kan i peknak a um lo ahcun amah Bawipa caah hin kanmah nih sacrifice kan tuahmi a um lo ahcun zultu kan sinak zumtu kan sinak hi a man a tlawm taktakmi man ngei lo bantuk zongah aa chuah khomi a si caah nu le pa le nau hna hi Pathian bia nih hin bia kan hal cio sehlaw remind kan pe sehlaw thazaang kan pe sehlaw ti vun langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah hin a man pek a hau. Cu a man pek ding ahcun zumtu Jesuh Khrih hnu kan zul lai kan ti ahcun i timhcia ding kan si. Cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak i a man peknak ahcun santlai lomi cite si sual lo ding hi kanmah le pumpak cio nifate thlacamnak he biahalnak ngei hna usih law kan zumhnak hi kanmah le kanmah i tharchuah hna usih law amah Bawipa sunparnak caah Bawipa nih kan hmang cio sehlaw kan Khrihfabu hi a ning pi in a huap pi in a lamkip in a ṭhangmi kan si i amah Bawipa sunparnak a langhter khotu kan si khawh chinchin nakhnga ding caah kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Aa lawm. Nu le pa le nau hna, zarhkhat chung kan tlon kan lenak ah Bawipa nih lam a kan hruai, thluachuah a kan pek. Cu bantukin zarhkhat chung kan um kan kal, kan tlon kan lennak, kan ṭuan kan kawlnak kip cio ah lam kan hruai seh law, thluachuah kan pe cio ko seh, kan cung cio ah hmai tlanter seh law, hmaizarh ah zinglei pumhnak ah dam tein kan dihlak kan i tong ṭhan hna lai. Kan pumh donghnak ah thluachuah thangṭhatnak hla kan dihlak kan dir lai, kan sa lai i thluachuah peknak in kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Bawipa ram caah santlaimi zumtu fanu fapa pakhat cio kan si khawh nakhnga le amah sunparnak a langhter khotu fanu fapa kan si khawh nakhnga Pa Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu nihin Bawipa tlang thiang a ra Bawipa bia aa hrawmi Bawipa a thangṭhatmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. Sihmanhsehlaw ka pa.